Pamiarsa, KONI Buleleng nglaksanayang acara diseminasi Sistem Informasi Manajemen Monitoring berbasis digital. Parikrama inucap wantah matetujon nincapang prestasi atlet Buleleng nuju Pekan Olahraga Provinsi Porprov Bali warsa 2025 malarapan sistem terencana tur terukur. Sistem digital puniki karencanayang antuk mastikayang prestasi atlet sida kapanggih nglintangin perencanaan sistematis. Malarapan aplikasi sane kaanggen, atlet miwah pelatih sida nincapang prakanti antuk molihang sokongan. Sistem puniki katarkayang sida nyelehin kahanan atlet, inggian saking fisik wiadin mental, sane ngawinang intervensi sane kabuatang sida digelis pamarginnyane. Atlet sida nglaksanayang pendeteksian angga yening wenten cedera utawi pinyungkan mental. Ketua Umum KONI Buleleng Ketut Wiratmaja maosang, diseminasi kalaksanayang wantah matetujon manggihin medali Porprov Bali warsa 2025. Program inucap kadadosang wentuk digitalisasi ring sistem pembinaan olahraga Buleleng sane nyarengang atlet, pelatih, saha tenaga pendukung saking makudang-kudang cabang olahraga. Antara digital dengan mental ini akan menjadi satu. Astungkara dengan program ini, KONI Kabupaten Buleleng prestasinya akan meningkat di Pekan Olahraga Provinsi Bali. Kemudian yang ini, yang kegiatan Monev berbasis digital ini merupakan salah satu terjemahan dari program KONI Kabupaten Buleleng. Yang pertama, meningkatkan raihan medali pada Pekan Olahraga Provinsi Bali. Kemudian yang kedua, meningkatkan sumber daya manusia. Dan yang ketiga, digitalisasi. Kawentenan 48 pengurus kabupaten, pengkab, cabor, atlet miwah para pelatih kajangkepin ring diseminasi puniki. Yasri Yuli, Bali TV.